Good morning, viewers. Aji phojur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sob se age khobor ahi thaka tuli Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra ja kali laga din te buli indigenous manu khan juntu Nagaland state laga bhitor te ase, etu khan ke bachai thakibole, mane specially buli takhan laga rights khan nimite aru enia kurina bole government laga juntu commitment ase, etu commitment ke specially indigenous manu khan ke bachabole tule, etu laga upor te toh khali government ekla nohoi kena, etu tule pura manu khan, Naga manu khan kiman jon ase, etu khan sob pra mili kena eki logote kam kuribo lage koina bi tai pra koise. Tai pra hoile juntu recognition thaka toh British khan pra Nagas khan ke dia toh hoile kuntu Bengal Eastern Frontier Regulation, kuntu ke aman pra juntu 1873 laga thaka toh, etu ke aman pra etia ILP koina koa toh hoile, etu toh Naga manu khan karne protection dibole thaka upor te ase koina koise. Aru etu le etia toh Article 371A pra bi, Indian Constitution pra bi protect kure koina jankari pai ase. ILP thaka nimite hoile Nagaland toh etia toh well protected ase koina bi CM Rio pra koise. Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra etu bi clarify kurina koise ki Gorkha khan toh hoile Nagaland te toh bishi saal pra buhi ase koina koise. Hoile bi tai khan ke toh hoile indigenous ase koina toh kobole napare koina koise. Nohoile bi tai khan ke indigenous ase koina, etu indigenous laga juntu certificate nohoile bi tai khan toh dibole napare koina bi tai khan pra koa ase. Etu nishina hoile indigenous manu khan toh hoile asol toh etu toh hoile kuntu migrants khan toh juntu permanent residents khan ase, specially etu jaga te, etu khan logote hi thakibo koina bi tai pra koa ase. Tai pra etu bi koise ki 60 seats kuntu Nagaland Legislative Assembly te thaka homoi te ekta seat tu hoile Indian citizen karne etu hoile khula ase. Aru alag 59 khan tu hoile etu tu juntu Nagaland laga indigenous inhabitants ase, tai khan karne reserve ase koina bi tai pra koise. Indigenous tu hoile ekdam halka pra lobo nalage koina bi tai pra koise. Tai pra tu juntu village council khan pra kiman kam kure, specially indigenous manu khan ke janibole, chinibole, etu tu hoile bishi dangor ekta role tai khan pra kuri ase koina bi CM Rio pra koise. Deputy Commissioner Dimapur laga office pra tu hoile ekta revised guidelines tu issue kuri kena kuntu Inner Line Permit laga regulation laga upor te, specially Dimapur district, Chümoukedima district aru Niuland district laga bhitor te aru tai khan pra notun ekta revised guideline ulai kena ase. Deputy Commissioner Doctor Tinojongshi Chang pra tu hoile koise ki juntu puila laga orders khan thaka tu etu hoile validity periods khan ke hoile revise kuri kena aru fee structures khan laga upor te bi tai pra koise. Order laga hisab te notun framework categories ILP juntu thaka tu hoile etu alag alag section te ase. Kuntu te floating population, transporters, labourers, private sector employees, teachers, priests aru nuns, students, non-teaching staff, domestic helpers, traders, business partners, dependents of ILP holders aru tourist, both domestic thakile bi, foreign thakile bi, etu khan ase. Aru yate floating population khan kuntu tu hoile shoppers, patients, parents, relatives, kuntu students khan ke drop kuribole ahe, etu khan ke tu hoile fee khan tu nalobo, hoile bi juntu permit ase etu tu 30 days nimite hoile etu tu thakibo koina koa ase. Daily wage labourers khan, street vendors khan, juntu hoile adjoining town pra aru village pra ahe, etu hoile 50 rupees ek mohina te etu permit te dibo lage, aru 100 rupees tu hoile 6 months karne short of a day te dibo lage koina bi jankari pai ase. Transporters khan, kuntu te drivers hoile bi, handyman thakile bi, etu khan tu hoile entry tax rupees 50 tu hoile usor te thaka destinations khan nimite dibo, aru rupees 100 tu hoile dur te thaka destination te dibo lage koina bi koise. Agricultural labourers khan aru alag categories juntu workers khan, kun khan hoile masons, artisans, plumbers, electricians aru construction workers khan tu hoile etu tu ILP thakibo 165 days laga valid karne, aru etu hoile 300 rupees pra tahan etu pabo koina bi tahan pra koise. Aru yate employers khan kun khan tu hoile guarantors khan ase, etu khan tu hoile khali 100 labourers khan ke ekla, mane ekta employers pra tu hoile 100 labourers khan ke ekla sponsor kuribo pare koina bi koise. Aru jodi 100 labourers pra par kurina thaka tu permit khan jodi apni khan issue kuri ase koile, etu tu hoile apni khan pra ekta special reason khan tu dibole lage koina bi janaise. Etu hoile employers khan karne ase. Aru etia private sector employees khan kuntu bank te thaka, LPG outlets, petroleum, industrial, manufacturing units khan, etu khan tu permit tu hoile 1 saal laga thakibo, aru etu 1000 rupees pra thakibo, aru renewal tu hoile 500 rupees pra hoi jabo. Teachers khan tu hoile ILP tu 3 saal nimite pabo, etu tu 1500 pra, aru renew kura tu hoile 1000 pra hoi jabo. Priests aru nuns khan tu hoile etu 3 saal laga permit tu 1500 pra pabo, aru renewal tu hoile 500 pra pai jabo koina jankari pai ase. Students khan tu hoile fee khan tu nadile hobo, aru etu validity tu hoile 5 saal nimite thakibo, etu hoile tai khan laga course khan khotom nahoa tak thakibo koina bi jankari pai ase. Non teaching staff, domestic helpers aru drivers khan tu hoile guarantor lagibo koina koa ase, etu hoile employer laga side pra. Aru etu hoile fees tu fix thakibo, 1000 per year thakibo koina koa ase, aru renewal tu hoile 500 rupees pra hoi jabo koina bi jankari pai ase. Traders khan tu hoile ILP tu grant hobo, etu tu 90 days karne, aru etu tu 300 rupees pra hobo, renewal tu 150 dile hoi jabo, aru etu tu hoile 1 saal nimite tai khan pra 1000 dile hobo, aru etu renewal tu hoile 500 pra hobo koina jankari pai ase. Aru etu tu tai khan local guarantor ekta lagi kena bi jankari pai ase. Business partners khan tu hoile 3 saal laga ILP banabole tai khan eligible ase, 5000 rupees di kena, aru renewal tu hoile 3000 rupees pra tai khan pai jabo koina jankari pai ase. Domestic tourist khan tu hoile ILP tu pabo, etu 30 days nimite, aru etu 200 rupees pra pai jabo. Aru foreign tourist khan tu hoile 30 days nimite 500 rupees pra pabo koina janibole pai ase. Etu hoile tai khan pra PAP aru visa requirements khan tu lagibo koina bi jankari pai ase. Etu hoile juntu foreign tourist khan karne ase. ILP checking kura tu etu tu authorized government agencies khan pra hi checking kuribo koina koa ase. Aru alag kiba kibi hoile bi unauthorized fine, penalty, puisa khan etu hoile civilian groups khan pra luise koile etu tu punishable offence ase koina bi DC pra janaise. September 3 laga din te Manipur police khan pra tu hoile charta manu khan ke Lamjang area Churachandpur police station district pra dhurise koina jankari pai ase. Tai khan laga naam khan tu hoile Thangsanglian Guite, 35 saal laga, tai tu Churachandpur district laga ase. Genlinsang Vaiphei, 44 saal laga, tai tu Tangnom Churachandpur district laga hi ase. Daokhanlal Thangsing, 33 saal laga, aru tai bi Churachandpur district laga ase. Dongkhanlian Thangsing, tai bi Churachandpur district laga ase. Aru tai khan laga hath pra, mane etu charjon laga hath pra tu hoile 1.5 kg brown sugar khan tu 122 soap cases laga box bitor te lukai kena thakishe. Aru ekta four wheeler, juntu Maruti Alto gari, aru ekta two wheeler TVS Ntorq, aru pasta mobile phones khan tu recover kurishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.